bamurigiri oborire osinyiro goitabera nanga nkorigeri bwaro mwana akamanya ko iwo mujumbe getora asegete akaminyoka chimbero. It was very lucky no tuarenge a meeting asomo gabani yoyomo tore meeting yeke omenyu no abantu ntobwate chichi amangana yebyombe isko gabo ona gatora amangana meeting yeke ombe omongino oyo agape ni kororo mujumbe oyo agatebwa umujumbe oyo nko bare ngo mujumbe oye woro aye mintu mwanya getinga akarango mokonyeri oyo komokonya no mujumbe akaroli mujumbe yakoli ukwana n'abantu aba akaminchuka lilie bodyguard ekumusira ngata agenda kumirana no mujumbe omongino yakamya kugwa maguru yo mujumbe olinga pap akelinga niyo agaterera mujumbe oli amaguru agakira kiri abwani ti mujumbe oli amaguru akamateta ato minto nkonye transport omwana one gakale Nairobi ngende ko moligi agabasogete gari ti street ti maidi saga akali tindi korara minto mwanya gitinge nkarora abantu bagupusha omongino oli bobezana abantu bakamubwata ngobani lyo mujumbe amaguru bakamuiriti bakamusoki siko yo magobani bakumubulinga ningo tebyo chichegaiga lakini endo kyanga agati mujumbe oli akabate inga tigana no mongino oyo tigo mongino oyo echa sende nambe ya momanya ni ngoma denga ni nonda ekero na amanyire imokonya goseti imokonya lakini umujumbo inya saka mukuna akakonya mongino oli transport anda akamote ninje nyerwe gokolige sio mwana ninto mwanya getinge aye kuana konyoru nime chando lakini ekero ko bwani umongino myaka 80 ngata abaise kukwana no mujumbe mintu mwanya getinga chimumenya abajumba aba some of them nabantu ba rubarwete humble families bakora their life testimonies igogo kumi abandi mbali batakagirete ngamba bekindi asobo ikobwense inga kende kiyange Nazareth so ekero okumusumo ngabona oli kwa motukuta kuchiali indane amavwe bodyguard na ayembo bore inyoranya ko bwato muchando uyu inkita edikora taralinga neli ekero kieme chando tobe hange koigwemerere oyaba minto toba bogorerie onye to kunyara komokonya mutigere Nyasaye tiga komoiriti tiga komoruta guchialia tiga komotuoma ekero mintu mwanya getinge nkwenda se kombe kia machi na bonta gete kokotebia nga onye kero kende kogotunia radio ne TV ya uchise chiga chawo no maroba inyoro yo tariyo ndora sembeo korende no mukungwe mamba okweroka nganere recho mwonya rodongo omwana bwabagirango lakini omukungu bwaba basi usikono ko mukungu bwaba gusi tinkorora bobe yakwera narra mwasoire kontebinga inche no mukungu bwaba gusi tariyo bwaba basiboka kera nkoira na kurwasa ya kombe kia mache inyora ninkoire katika awamu ya 3 eriere ogochangia era na ochangie ogocha igase television net ne radio inga amangana abono jarudongo ngokwana na ya nenche buye kabusina yabono nkochiore kwara yarora isko gabo Betave Rehabilitation Center ni nyagitari gokonya abantu abuo bachandire no butumiki bwa mariogo yo gutindia buna bono ubutumiki bwa marua chinyasore amona yandamanke ya ba mitongoro Kelvin osire huko ngangusi ndeno nyagitari bwa mangana ya mental health so nyagitari bwa bongo asenda tamiri hub to korega sio gokonya abantu wangire gwetere mechandi yo kunywa mariogo yo gutindi amona maru kerwatire na betamito kwate amutari anjeno yo mobo boko bakonya twaba mariogo na twaba sibye ndekuru mugere baba bantaba ya kabisa twange yakoba mafunzo twaba train kero babo soka kororo banyoramba bwategendo bakora baenda bakorega sibe konya twaba tuko babwati sikali na kibaenderete twakonyera abantu abangi babeire buya bayiraniri gototebi ya mono kuna abandi tuko ko boro kiase omoere bwe video yengo boro kitore bari twangiro twanyare ko batokonya bakabanyorere tsigasi tutagete leta abantu bamino banyore obokonyi baruga banyore tsigasi
kero tore Betami rehab program nere koro aftercare togo chatwara na kiba endrete follow up yamole asama yetangoro ku Billy Graham ondegi seitere nyari bar masama na bwato mochando bokonywa maru bokonywa binyo binde byo tindi bune sigara nenya sora ebyagerete bikonkora bakanga tikanyone skuru asinale gosoma lakini rende na stenga nyora ba Samaria baya bakang direct ocha rehabilitation ya korukuria Betami rehabilitation center abwase na bete kingo nyali ngo ba admitted asimetinye tato no na bete kingo bera kanyawo kingo ruo wono nonde ika no ne gasiane ngo bande kingo kora ngira nire buya na bete kingo tige Beyonce sirina nyorete aberga ongonya bakana abere kingo kore pikipikane iyo ongonya korosie risiki ya ngire kwe konga pesa kutumia soko mabwani ega ndongo tebi onde bwensio isikali Betami rehabilitation center ne rehabilitation yengi nyako gwate mechando kunoyu nae ngo nae abongo sabalo chobo ko obe kubaga mite onyo na wakon kwaro kon bono namang'ana maya Betami twaigwire orosagia oroyia imiabo songo ensemo ya gesonso asamanke twakire esimie kubwatia 0706380913 kuse 0783691972 Betami Rehabilitation Center genda wenyorere obobwenia bw'ebirengo b'igoro ine waigure iguru yeskuru y'ubufundi ya Isma Technical College iyi ni skuru